Соғыны күн суығыды, күннің суығына қарамай өзіміздің жауапкершілік уазипамызды біткердік. Егер сол жұмыс оңланбаған жағдайда халық сусыз қалар еді. Енді кәсібіміз машақатлы болғанымен біздер өз жұмысымызды, кәсібіміз болғасын жақсы көреміз. Сол үшін күні-түні тынбастан уазипамызды атқарып жатырмыз. Жұмашыншы жылы 14 январ күні сағат 12-лер шамасында біздерге заявка келіп түсті. Біздер тезлікпен жетіп бардық. Сол жерде 1,5 метр тереңдікте шамасында 200-лік труба жарылған. Соны сапластырдық, оңға жұмыстарын алып бардық. Енді жұмыста қиыншылықтар болады, соған кәсіміз болғасын уақытында әрекет етіп, істеуге әрекет етіп отырып, халықты сумен тәмінлеуге үздіксіз. Күн соғынғы суық қатты болды, жанынан өтеді суық. Сол суыққа қарамастан, егер сол оңланбаған жағдайда неше қожалықтар су ішіп отыр, солар сусыз қалған болар еді. Уақытында сапластырып жатырмыз. Енді кәсібіміз машақатлы болғанымен біздер өз жұмысымызды, кәсібіміз болғасын жақсы көреміз. Сол үшін күні-түні тынбастан уазипамызды атқарып жатырмыз.